Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 15, kan 16. Di mo panggapan at akawan tinalintag a tao, wano agawan ti balay na. Dakas ti kasta nga aramid. Oray numamin ano amatwang tinalintag, bumangon latta, ngam dadaulan ti didigra ti managdakdakes. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay ama di ti jar mo asim mangpat. Apay nga ta. Nagpipintas ti pagay danardo. Idinto ta nagmadi ti pagay iji bangkag tayo. Saan ka di akas jay manan idinapalabas atawan? Un nga rod, iso ang masurunak. Anya nga ta ti sekreto da? Kanayon anagmayat ti mula da? At dan sakat araramidin dang agpaysua. Damagag tuman kini ipagluling, no anya ti inaramid da. Nakapsuta ko, Nardo Barok. Da kayo ni ti asawa, maniluling ti mga sikaso kada kami. Uray saan nyo nga ibaga, tatang? Asikasunda kayo kininanang. Nasingpet-met ni Loling amanugang yo. Iswada kayon to, ti aking balay dito'y balay tayo, no awan kamin to. Saan kayo pengagsawi ti kasta, tatang? At idug pa'y ti biyagyo. Himbag, jay nakasaganan ti amin, iti anyaman ama pasamak. Diyak pa'y kaya tamapukaw kayo, tatang. Masapaw, la praktikal tayo nga agpanuno, tanak ko. Italag ko da ito'y balay tayo, kada kayo kiniluling. Imbag no saan nga agriri ni Manong Tasyo, tatang? Apay ko mga agriri. Kat inyaramidak met iti balay na, idi nangasawa. Iso nga ita, kitadan balay na. Ngam, basit ti balay da. Ngam da ito'y balay tayo, tatang. Padakalan da, ano kayat da? At damat inted ko pang rugyan da nga agasawa. Imbag man, tanagranata nga aglaba dito'y waig, ipag. Ada ka din ang patig nga ibagam manang? Anya ka di ti inaramat yu iti mula yu apagay, tanagpipintas da. Awan mo't. Ngam sakbay aminulaan ni. Winarisan nila kay iti ado-arog iti dingwan. Kas kuma iti rugitinwang, kalding kan baka. Kasta ka di? Nagabuno mat nila kay, ngam dagiti magatang nga abuno tinaramat na. Kuna nga minila kay ko, amadadaal ka no, ti damag ti daga. No kanayon nga abunwan, iti komersyal nga abono. Padasan mi man mat ti agurnong kadagiti rugit ti dingwan, taiwaris mi mat iti mulaan mi. May mayat matlaang manang. Kan may sa, nanginapay ti abono. Ay, un nga rod, nagdakkel ti nagastos mi nga ingatang mi iti abono. Nadamag mo ka de, noon niya ti inaramid da kadagiti mula da. Winarisan da kanulaang mat kadagiti rugit ti dingwan. Saan nga ta kinaulbudla ang timbagana? Jaklaan mo basta kastamot timbagana. Adda na panunot kong aramidan. Masapol ang mairanod ta, iti adunto nga apit da apagay. Kasano ko ma? Ingka ka di dumawan? Saan ko nabaliksan? Basta mairanod tayon to. Urayam nga agani da. Ay, di ka maawatan. Makaamu ka man laangan no anya ti adda di ta panunot mo. Basta, kitaam to, noan niya ti aramidag. Ado ka din tinabaga ang agani iti pagay no bigat, lakay. Wen bakit? Adu mat ti mayat at tumulong. Kayat da nga intayo mat tumulong kadakwada into nagani da. Ay nasaya at no aduda nga umay. Tapno mamaminsan ti panagani. Mamaminsan mo ti panagibilag. Mabalin nga ibati ije bangkag ti dadduma. Ta ije iton nga ibilag dagiti maapit.
Wan matkit di Ipabunag to no nabilagan. Mga alak to iti tulda apang linong iti pagay no agtudo. Wan tanailat dito arubayan a pagbilagan. Malinungan pa'y adagos no dito arubayan. Tado ti kayo iti aglawlaw. Imbag ijay bangkag, tanalawat ti pagbilagan ijay. Inkantuman nga rod mangala iti kamote ta aramidak at tupig. Iso ti ipamirindak kadag iti tao nga umay agani. Wan bakit? Nayunam ti aramidam Sigurado ang magustuhan dati tupig a kamote. At damat tanyog dita nga ilaok mo tapno na imas. Nabanglupay no adanyog na lakay. Agpaani gayam ni kabagis mo inton bigan. Mapantamot tapno adamot kadwata inton data ti agpaani. Wan bakit? Mapanta. Apay asabali ti isam mo anang ibaga amapanta. Mayat mat no mapanta. Tapno amok ti sumarunong aramidak. Anya asumaruno nga aramidam ako nam. Maamwam to ka di. Saan ka adamag-adamag? Ibagamot tapno amok no anya ti planom. Ibagak to. Saan pa'y nga ita? Ado ti mang dayaw iti kinapintas ti pagay ta, lakay. Iso aman ni po dita. Kanayo na ngagaramat iti rugit ti dingwen kas abono. Bareng no tuladen mo't damanong tasyo ti aramidam ta. Mano tinabilang mo arap pati pagay itinaani tayo? 50. Manayon ng tupay Taado pa'y mo ti saan anaani. Intay bilag inton bigat. Di taliplipatan ti tulda a pangabong tanto, tapno saan ang mabasa no agtudo. Sige. Tailat ko mampay. Permit ibanok ko itangal daw. Papanam, sumipngutan. Apingin nalam ti flashlight. Una, tapno makitak ti pagnaak. Papanam ngamin aya. Maamwam to inton sumang petak. Pagsayatan ti papanak tapno amom. Mabayag ka kaditi papanam. Adayo ka di dayta. Basta aguray ka. Maragsakan kanto no sumang petak. Pagsayaatan? Anya ko mati pagsayaatan iti iruruar mo iti rabi Inakit din. Tapno saan amasukal ti swerte. Anya nga tati imbaga na apagsayaatan. Ado ka day, iti imbati da apagay, iti inani da iti bangkag. Adupay ka daw, taijay dan nga ibilag. Himbag no awan mapan mangala. Sino kumangay ti mapan mangala? Ay, di tay lamo Adalat tamot dagiti tawa sana nasaya ti panagpampanunot da. Ti tao ang mangala iti saan na nagbanugan. Awan ti lulong awan na. Pudno dayta. Uray kanayon nga agkaramot iti daga. Saan alumong aw? Wala, nang runa no aglading iti takawan na. Dayta jay kunada alunod tinasaktan wano na irurumay. Ti kanulunod tinairuruman tinarigat alisyan. Ket tinakabasol, iso timang sagrap iti dayta alunod. Iso amade ti mangiruruman iti pada a tao. Ne, adumot day tapagay ngayon sangpot mo. Wen, kat agsubliak pa'y tainak mangala. Adu pa'y jay. Nangalaam, ginatang mo? Anya ginatang. Inalaklatan, tadumat. Nudyak agbidot. Dagita ti inani tayo apagay da kabagis mo. Day tati kunak ang mairanod tayo mat. Tadumat tipagay da. Maawata kun ti kayat mo asawan. Sa bagay, adung agpayso ti pagay da. Basit lang day ta apakairanudan. Kas lambingay kula ang mat day to Lakay, di mo ka di madlaw. Naksayan ti pagay. Apay ngay. Sino ngay tinangala ka nagitipagay anaani tayo? Ay,
Ay, saan alam mong aw ti tao nga agtakaw iti pagay ti sabali. Kaasimat no asino tinangala. Kaawatan nga agbisin, isong agtakaw pa yan. Ay, ala. Ikararagtalatan nga agswerte pa iti mulat ah. Saan nga agsigsigurado day diya tao? Tas saan nga umanay apagbiag na titinakaw na? May bustumot lang adagos. Tas saan ang mabindisyonan titinaktakaw at araon? Pudno takunam. Ad-adda nga agrigat tatakaw. Saan to alumungaw? Pudno takunam. Titinakaw na? Ipakan na iti pamilya na? Alaam jay agdan akawayan, taipan mo dagiti pagay ijay tuktok ti sem, ta ijay nga ibilag. Ngun nga agpaisuan niya. May mayat ijay, tapno di da makita. Aramatem ti utek mo tapno di da maamuan ti inaramid mo. Di dalakit di maamuan, tawan ti mangidanon. Si kalaang mat ti makaammo iti naramid ko. Apay ko mga idanon ko, ket pati siya mairanod mo't. Ha? Isong agbagay ta adwa. Taammo ta nga isakit ti tunggal maysa. Ha? Rumpang lang. Ngam saan ang maawagan iti partners in crime. Urayan niya ditan. Agdinanggay talatta. Maisabalik man ti saritaan. Nadamag ko nga ipatawid kano datatang kininardo ti balayo. Anya? Nakadamagam iti dayta. Ninanaw. Nanang, kasao kayo man. Nakaturog pa lang mat ni tatang. Anya ti baga manakaw. Nadamag ko. Nga ipatawid yu kanutoy balay kaninardo. Adda ka di parikaw, tanakaw. Saan ka di nga adan balay mo? Imbalayan da ka mo't idinangasawa ka. Ngambas iti balay ko, nanang. Dakkel to'y balay nga itadyo kaninardo. Nga mabalin mo mo't apadakalan. Adda mo't intad mi atawid mo. Siya kumaa ti aking balay ditoy. Dayto iti paggigyanan ni Kadanardo. Isuda ti mga asikaso kada kami. Tasan kami na makatrabaho. Basta, paggudwan mi daytoy abalay, nanang. Limasin kayo. Di da kami tupay pagan ano. Ita, kaya't yu atagi ko ti balay. Anya timbaga da iji balay da tatang? Adda ka no matan intad da abalay ta. Kinalikaguman tangamin tilinmasin. Nayunan da ko mga rod ti itad da atawid mo Padasak nga ibagaday ta kanitatang. Nakaturog ngamin idinapanak. Rumbeng ko mga ad-ado ti tawid mo, ta inauna ka. Duata amapan intong bigat, takasarita ta ni tatang. Wala kay, alukuyin ta ni tatang, tapno nayunan na ti itad na kadata atalon kan bangkag. Itadyo ka ni Nardo ti dakkel abalay. Kukwak mat nga rod ti talon iji asidag ti karayan. Apay, di mo la mauray ay nga itad ko ti daddo matawid mo. Sige, tapno di mo mat ko na. Ayabanta ni ading mo, tapag sasaritaan tayo dayta. Nardo, umay ka ditoy, tagsasarita tayo itinalapat. Nalakala ka sarita ti kabsat mo. Umayan di taoy. Anya ka diti pagsasaritaan tayo, tatang. Manong. Intad dagayam kan katoy dakkel abalay. Kukwak mat ti dakkel atalon iji asidag ti karayan. Ala, no iso ti kunam. Di iso, manong. Apay kasta tilangam anaggapo iji nalawa atalon iti asidag ti karayan. Awanan tinalawa atalon makat. Nargaay. Inyanod ti danom ti karayan. Sayang. Ha? Kasanong arutitan? Idi nagapo ang igi asidag ti talon da Nardo. Saan ano ti talon da? Jakman amo. No apay akanayon ng agswerte dagiti mula na. Ita,
Titalon ko man ang tiinyanod tinanom. Agpaisun sa timbaga ni Bakat Tesa. Anya timbaga ni Bakat Tesa. Pulos kano adi lumungaw ti tao. Asaan ang nadalos ti panagpuspuso na. Kasta ka di. Kanayon mo ngamin ang mapanlibasan dagiti mula ni ading mo. Pinilit kong itadda kanyak ti talon. Hanggang ita, napukaw matlaang. Lakay. Agbaliw tan. Tapno agbaliw mo ti kasasaad tay ti biyag. Uray kanayon tanga agkaramot iti daga. Kasla saan ta apulos ang mabinbendisyonan. Rigat latta ti adda kadata. Saan ang mabindisyonan ti panagbiag mo, no dakes mo ti aramid mo? Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.